Belekeno lasima singsa tiprasa bai tiprasa salbrum brumno kok banglaimung mukhang somlaimung eba nasela laimung phonokmung omo haino ongoi tongo salbrum brumno tamgui hingka XTPF ni ojmajak patal kaina jomatia bo kwbangma salni simingno omo haike boot boycott hinui boot bai cheng kwrui hinui cheng ha tai dophano muthangnai hinui XTPF ni patal kaina jomatia omo haikeno bo TPF motha songsamani TPF bodol songsamani lukorokni thani rang khagui tai retire wngphainai borokni thani rogo kwbangma omo haike rang naharui bo boot boycott khainai cheng hatai dophano muthangnai ang tabuk supreme court o thangui case khainai obo haike NRC rokni hini teinai bo TPF ni ojmajak wngphru bo obo haike no lukorokno rang naharui omo haike no khaimani phiaba tongui manliya bo o jagao tamgui tongui manliya hingkai bini samung tangmani belai kheno hamya tai bo o jorao wansa rokno bo Bangladesh go back Biplop Kumar go back Manik Saha go back himani phiaba tabuk bo go back himani thayono bo tabuk joining khaikha BJP o thangui bo tabuk BJP ni bo tabuk vice president wngui tongo patal kaina jomatia omo haino kaisa koktoma bo kakha Montri Bikas Deborma bo agio bubagrano belai kheno khok hamya hamya saui bo tabuk montri wngui tongo phiaba patal kaina jomatia ni naharmung bo tabuk bubagrano hamya hamya khok saui hamya hamya kok bai khe kudiui tabuk lukurokno khwnariui bono lukurok hamjagui bo kusakao thangnani musungjakmani si klaio hinui cheng uansugui naharo tai tong kosong tongnai tiprasa nuknai sinai lukurok borok bo abo haike no uansugui naharo tabuk patal kaina jomatia no bo aboni bagui no kusaka kanani bagui no bo buino buino sejaui omo haike kaham himjakna bagui thango phiaba patal kaina jomatia je kok saui tongmani bina bo mung sajaga chukya dalar tai tiprasa no walarinani bularinani omo hai planning se nao hinui uansukjagui tongo tabuk nuknai sinai lukurok bai tai obo haike no tabuk XTPF ni ojmajak patal kaina jomatia ni logini bwrwi rok bo tabuk haike no bubagrano salbrum brum no attack khaina naima haike khai tongo tai khok hamya hamya sai tongo bo rajaya bo bubagraya bo tabuk gণতন্ত্র rulo bo tabuk bo rajnitik bai thwngui tongo bo rajnitik yakar khaisi cheng bono bubagra nungnai omo hairok hini tabuk khok kalai tongmani twiwi tongui manliya yang tipra mothani YDF wngtho tipra mothani wngtho yang tai tiprasa society ni borok rok phano wngtho tabuk omo haike no borok bo kok phirogui tongo TPF ni ex patal kaina jomatia tai bini logini bwrwi rok no omo haike no kok philai tongo tamgui cheng raja nungya tongnai chini raja no cheng raja nungnai phiaba patal kaina jomatia le bo tiprasa de na bo sabo phiaba bo tiprasa no bo tiprasa tongha hangke tini tamgui uansukya phiaba tini Bangladesh ni phaini phano tongtho o India hakotor ni phano tongtho joto si bono raja hinui bono borom riui tongo kai tamo tipra haste ni tamo CM Dr. Manik Saha phano tongtho Biplop Kumar Dev phano tongtho kwbangma montri kwbangma neta rokno bono kwbangma dophani borokno bono raja hinui ringui tongkha hangke nung tiprasa le tamgui raja nungya omono swngthai tabuk nungnai sinai lukurokni khugo phiaba tabuk uansukjagui tongo TPF ni ojmajak patal kaina jomatia tiprasa rokno walainani bulainani omo hai kokmang sai tongmani bagui tabuk belai kheno nasilajak patal kaina jomatia no phiaba bo chini kok tibini kok ya phiaba bo nungnai sinai lukurokni khungni kok cheng omono sawi khana manchi lukurok no omo haike mangno tiprasa kok banglaimung mukhang sonlaimung nasilalaimung wngui tongkha hangke tiprasa rokni tong halok bo bahai wngui thangno bwskangni salo phiaba obo uansukhlaikha hangke o kok rokno je tekaisa no tekaisa sejalaimani tekaisa no tekaisa nasillaimung obono tabuk nornani nangnai ba komolinani nangnai tamgui hingkai obo hai wngui tongkha hangke tiprasa rokni tong halok deraui thangnai bwskangni salogo patal kaina jomatia le tiprasa hodani bagui tiprasa dophani bagui tamo samung tangui mankha obo tabuk swngmung tai bubagra tabuk je tipra mothani founder hnui bo tabuk je tipra motha songsabui tiprasa no thamsa khaitomani bisingtwi tiprasa no tamo rikha abo nasigui alanai ses khainikha hingke serai nukjago bubagra o hani dophani sarokno machaya manungya tongmani bial bikhang tongmani tai tiprasa ni tongthai kesa bungui tongmani tiprasa ni rung kaham kwrui sakham kaham kwrui twi kaham kwrui lama kaham kwrui obo hairokno no bubagra nasigui tongo tiprasa no bwskangni salo tamo khlaimano hinui tai tabuk khaiwi bo tongo bubagra Prodor Kishore Deborma bini naharmung bini thanchao phiaba obono
kebengui no tabuk ex TPF ni patalkana jamatia tai bini logini bini buri rok tabuk bubagra no kebengui tongo bubagra ni samung kaham tangmano nugui kebengui tongo tabuk TPF ni patalkana jamatia phiaba bo tabuk TPF ya bo tabuk bo BJP ni vice president ngui tongo phiaba BJP ni vice president ngui tonghono BJP ni khok maya kok manya wino bo omo hege salburum burum no bubagra no attack khai tongmani nainadi bubagra no tamu hini kok silsaka ex TPF ni ojmajak patalkana jamatia ni logini bini buri rok tamo saka bubagra no tai Buddha Deborma no tamo hini khok hami bai kok saka kharainadi chini kok tibni mangpiliwo sini Buddha Deborma no kaisa kusun khanyani mosungkha acha Buddha no je sak no sijak ringjak khnani gosiwoi dini social media ni bwskango phaiwi PK madam no je bini kono concept thi kwrwi ideology kwrwi ni samani abo busuk jora tui nang siwi rungile kok sakaba bini ideology bini concept nang situtui siya khlai kok sawo public ni thaniwo public rok joto siya saimanjak joto public rok no nang buka je swnamwi naroni tipra motha kusugo kanane naidi tipra motha tai kusugo kaimanya public rok joto saiman baikha tipra motha ni concept tipra motha ni ideology tamo nangora sini PK madam no yesi sului je kok sai tongo boba kobor haisibla ni sakni kongno nang sakno sawi tongo sakno no porichoy rewi tongmani siklayo ta khuk Buddha ta kisa rungoi siwoi political ni haparo nang hapdi siya rungya gake sinke noga asugoi tongdi nangora lumpe khlainai ulta pulta aje baje kokta sapaidi lasima singsa sak no opoman ramani klayo bujika Buddha nirokni career le buro sogi kya biang thangka buko srai ke narok social media wo phai kokda saimanka narokni ideology tamo narokni naharmung tamo narok public ni thani phunugui darkha narokni ideology tai mungsaya patalkana no go back sanani patalkana no kami karya ni kok sanani abosung nongni ideology tabu PK madam je dofani bagui joba khai tongmani abole bo saisungni bagui da khai sara Tripura sa 12-13 লক্ষ Tripura sani bagui si bo samung khai tongo tini bono tangi kebengai basa nungje sai tongo Tripura sa no kebengnai ono kono kubun borok se jati se ngna hnai tongmala sini Tripura sa se kebengo hni sau Tripura sa sabo kebeng tini PK madam aini joba khai tongthani sabo kebang phaikya product ji Tripura motha ni warriors rok Tripura motha ni supporter rok tini PK madam no kebengui kitingui PK madam ni samung no kebeng lai samung kaham khainai borok no ke uklogo tonai samung hamya khaina rok bwskang nukjakna hnani wansugui je samung khailai tongmani abo joto public siwi paikha amon bagui Buddha angno sanai nang je PK madam ni political career paisinai pano paikha ni nang sai tongo nirok ni le paisi paikha blasa norok ni le buko political career biang thangka norok ni se paikha norok je PK madam no paisinai ni sai tong PK madam no paisinai ni sai tong mani aboni ulta norok porijoy sirmani kalayo sung Tripura motha khaina rok ni career paisinai ni norok sak no porijoy mani kalayo biang thangka buko norok no Tripura motha khaina rok no ADC rkha arbo tiki oi manya 13 jon MLA rkha arbo tiki oi manya ulokhe PK madam ni uklok phaise khitong ngoi PK madam samung khaidani PK madam ni uklogo hayoi cylinder khaipaikya paikha ble no ni political career orosu paikya siklasi ma singsa nijini sakni kokno nijino sawo nokho saka khudai musuke sago se pulum sakalayo ne mane obono khati pra motha khaini rok paikya norong political career piko beng thangka noni anaros punukdi norok public no buka sasawi bande woi je samung tangai tongmarok public rok joto tabu saimankha
Haiman baikha nung je sawo pike madam kobor suluk bongkha kobor ang bono kobor si hono ni samani ang nono sana no musungo nung si kobor nung kobor taku buddo nini background no bebak ang sawi mano nini background tamo tamo no je khlai phaika nung rajniti haparo phaya sikang nini tamo background tongmani ang bebak thungpari saimano tei rajniti political angle phaibo nung tamo concept tamo ideology nini tong ang bebak si nung saw acha buddo ang nini YouTube video no nugui nini kok samani no khanawui ang siringke tong manliya nini background no ba ang thung pari ne yaphang busuk siwo nini background no sajaknani nang kisapani kiriya lasiada nung je tamo samung khai tong tipramo thano karei pisone nini tamo background tong nang abono public ni thani focus nani no nang kiriya da ang siwni ni background yaphang tu busuk jora ang bebak no srai srai ke thaisa laisa korayate ke ang sawai khanari manu haipano sanani thangya personal attack khainani thangya ang nini jawab naimani ke oma haisi taku buddo nung sak sak no asu no sijak ringjak ngai tongo hongka ke tini tamoni bagui PK madam ni samung no tuyei nung asu chorcha khaina nanglangba nung PK madam ni samung no sugya bini kuno career thikrei bono je nung sawo bini ideology thikrei hnai nung thikrei nugui tongo hongke boni okolo la tamoni bagui asu rifregi kok salangani nangkha nung simi saya tini tipra motha khai tongnai joto warriors pu samung tangnai tipra mothani samung khainai si krung rok Facebook YouTube phainai tini PK madam ni oklogo kok sanani nango tamni bagui PK madam angkha kathar PK madam angkha aini joba khainai haini bagui norok PK madam no belai no strict kubu khainuk mani bagui bini samung no norok je phupana kebeng khai tongo norok sawo je tipra rajyo tipra sani kebeng nai onno kisu borok sing na hi tongmale tipra sabai tipra sasi kebengo obo hongkino patal konna jamati ani nong sawi tongo TPF ni founder hani ang sanai nono tipra motha hanai songsawi tipra sano divided rule khayoi tipra sano no bunai tongnai bu political nukha nung sari srai khlai tini tipra motha asai mani yagulo tamo khlaijaka bebak no video record audio record buchikha buddo nangro kisisa lupe ke phainai PK madam no cover hai PK madam ni ideology korei bini career painani bkhak thangai tongo ni kok sai tongmani ulut palur kok samani oboni ni sakni kongno nang sawi tongo nini sakni kongno nang sawi tongo nang wansukna ringya nang sia ringya hani bagene PK madam na follow khayoi PK madam ni okolo nang kok sanani nango nang tini sidi PK madam ni political career pas sinai nang je sawi tongo PK madam ni career pas sinai ni samani wa ang nono jawab ronai ang nono question khainai sadi nung nirok ni career le buro sogika norok norokha ADC aro bonorok tikiwi manya 13 jon MLA rekha aro bonorok tikiwi manya tipra mothoni career buko buro sogika ulaki uklo PK madam ni khitong ngise cylinder khai phaisiwo biko nirok ni career nirok ni anaros biang thangka public no bukas namsnamui norok tipra mothani warriors nai public no bukas namui kok sawi tongmani public rok joto sibaijak public norok no tai jora relia norok no tai loge relia public norok baitai musung jakliya norok ni nungra rajniti nungra
samung tangmani bagui tini public rok joto bebakno ukolo usulujak buji khabun to nung je sawo PK madam no bini career no bwskango jeta bo songsa pinani thangka hinke bo songsa pinani thangka hinke bo bini heart attack singnani tongo kami kami para para wo nosibo thoma baise rifrejak nai hini sabo rifrejak jera nuknai PK madam ni career no pairi manai